Ku batanzi, jewe nitwa Yves Kabayabaya, nkaba navukiye muri kino gihugu, mugabo nkaba nahereje amashure mu Bwongereza. Nize amategeko, ubu nkaba nkora muri ministère ya justice mu Bwongereza nka chargé de dossier. Hari byinshi tubona mu masanamu atari vyiza. Naciye niha akazi ko kuza nderekana ko muri Afurika hagendwa ari heza kandi dufise na climat nziza. Nkaba nishikiye ngaha rero kugira ndabamenyesha yuko naje nshaka gukora, dukorane mu bintu vy'inkino. Rero nagomba kubashimira cyane ukuntu mwanyakiriye neza cyane n'ukuntu mwavyifashemo mugakina neza. Mwikomera amashi. Ndashimira cyane leta y'u Burundi ukuntu yadushoboje kudufasha mu bikorwa byacu. Murabona namwe ko twagendewe n'abamenyeshamakuru. Ibi nivyo dushaka kwerekana hanze kugira ejo urwaruka rw'iburaya aho kuri université nizeko nze ngenda babwira ati: "Muraza dukine hariya, hariho andi ma équipe mushobora guhura nayo." Ubu rero akazi mfise, nsubiye inyuma nzoshikira abandi bajene, ndababwire baze guhura namwe kandi baze bitwajije imipira yo gukina, ama maillots menshi, kuko barabona yuko abajene bo mu Burundi bitayeho siporo. Ndabashimira mwese mwitavye runo rukino. Ku bisanzwe uyu munsi twahuye, turakina, turamenyana, namenye abatari bake, namwe mwamenye. Ubundi ubucuti rero nibwo bukenewe ko bukomera, tukabukomeza, tukanabuhaya. Murakoze.